الله الله لرضا إله وشفاعة رسول الله وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil syafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahil ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahi tahassanna billah, bismillahi tawakkalna ala Allah, bismillah la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ballaghana Ramadan wa waffaqana fihi lis-siyam wa lil-qiyam wa qira'atil Qur'an. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami perhimpunan yang diberkati lagi dirahmati. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma maghfura. Dan jadikanlah ya Allah perpisahan kami selepas majlis ini sebagai perpisahan yang mendapatkan pengampunan dan pemeliharaan-Mu. Rabbi yassir wa la tu'assir. Ya Allah, permudahkan, jangan Engkau persusahkan. Rabbi tammim lana bil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allah yang berbahagia, yang kami muliakan, Tuan Pengursi Surau, Tuan-tuan Imam, Tuan-tuan Bilal, dan seluruh ahli jawatan kuasa Surau An-Nur, muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan, ahli jemaah salat zuhur, ahli majlis ilmu yang sama-sama mengharap ridha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, bersyukur kepada Allah pada kesempatan siang hari yang mulia, siang hari ke-17 daripada bulan Ramadan Al-Mubarak. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala masih lagi mengurniakan kepada kita semua umur yang panjang. Allah masih mengurniakan kepada kita kesehatan tubuh badan. Allah mengurniakan kepada kita kemudahan-kemudahan hidup, keamanan, kedamaian, dan pelbagai lagi nikmat-nikmat Allah yang mudah-mudahan kita dapat mensyukurinya. Yang alhamdulillah nikmat terbesar Allah kurniakan kepada kita nikmat hidayah serta nikmat taufik. Yang alhamdulillah dengan hidayah dan taufik daripada Allah kita dapat mensyukuri nikmat-nikmat Allah. Syukur atas nikmat Allah, isti'malun ni'mah fi ta'atillah. Syukur atas nikmat Allah adalah menggunakan nikmat tersebut dalam taat kepada Allah. Dan alhamdulillah dengan hidayah taufik daripada Allah kita dapat mensyukuri nikmat sehat, afiat, panjang umur, kelapangan masa. Ya, kita dapat mensyukuri nikmat tersebut dengan menggunakannya untuk taat kepada Allah. Alhamdulillah kita dapat menggunakan umur serta kesehatan tubuh badan kita untuk kita sama-sama hadir ke rumah Allah untuk melaksanakan salat. Salat merupakan kewajiban
daripada Allah. Berjamaah pula alhamdulillah kita dapat melaksanakannya berjamaah seperti yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu Allah pilih kita untuk lisan kita berzikir, mengumandangkan istighfarnya, mengumandangkan bacaan ayatul kursinya, kemudian membaca tasbih, tahmid, takbir, dan kemudian alhamdulillah sebentar tadi imam kita berdoa, kita mengaminkannya. Yang kita yakin semua doa-doa imam kita adalah doa-doa kebaikan untuk kita dan umat Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan doa-doanya dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah saat ini Allah pilih kita duduk di dalam majlis ilmu, majlis zikir, majlis tadzkir, majlis tadzkirah, di mana majlis ini kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan salah satu taman daripada taman surganya Allah, yang mudah-mudahan seperti mana Allah mudahkan langkah kaki kita duduk berhimpun di taman surga Allah di dunia, yakni majlis ilmu, mudah-mudahan di akhirat kelak Allah mudahkan kita untuk berkumpul di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'." Siapa keluar daripada rumahnya menuju satu tempat tujuannya hanya mencari ilmu, maka dia dicatat pahalanya seperti orang yang berada fi sabilillah sehingga dia pulang. Yani sebelum dia meninggalkan majelis, sebelum dia balik kembali sampai kembali ke rumahnya, selama itu dicatatkan baginya pahala sebagai orang yang jihad fi sabilillah. Karena menuntut ilmu itu jihad fi sabilillah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, jalan thalabul ilmi, jalan fi sabilillah adalah jalan menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa memudahkan langkahnya untuk menempuh perjalanan menuntut ilmu, Allah akan memudahkan ia untuk menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Maka mudah-mudahan Allah mudahkan kita hadir majelis ilmu, Allah mudahkan kita untuk mendengar, memahami ilmu yang disampaikan, mengingati ilmu yang disampaikan, seterusnya. Mudah-mudahan ilmu tadi dapat kita amalkan dalam kehidupan kita, menyebabkan kita semakin melaksanakan perintah Allah, dan juga ada kekuatan meninggalkan larangan yang dilarang oleh Allah. Ilmunya ilmu manfaat, ilmunya insyaallah membawa kepada hadrat Allah Subhanahu wa taala, membawa kepada keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Allah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharap keridhaan daripada Allah. Allah, hari ini 17 Ramadan dikenali sebagai hari nuzul Al-Quran. Menurut Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya ketika beliau menafsirkan ayat surah Al-Qadar, firman Allah, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi syahr" ila akhir ayat. Ketika menerangkan ayat ini, Al-Imam Ibnu Katsir rahmatullah alaih mengatakan bahwa menukilkan satu riwayat bahwa Al-Quran itu turun untuk pertama kalinya sekaligus daripada Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah, ya, sekaligus, artinya satu kali turun, yakni pada malam ke-17 daripada bulan Ramadan. Dari situlah kenapa 17 Ramadan kita sebut sebagai hari nuzul Quran, di mana pada malam ke-17 itulah menurut ramai para ulama Quran turun untuk pertama kalinya sekaligus daripada Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah. Dan kemudian Al-Quran itu juga turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan pada tarikh ke-17 di Gua Hira, yaitu 5 ayat pertama surah
surah Al-Alaq, yang itu juga terjadi pada tarikh 17 daripada bulan Ramadan. Kemudian Al-Quran itu berterusan turun, ya, sehingga dalam masa 23 tahun, sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Tuan-tuan, puan-puan yang sama-sama mengharap keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu nikmat terbesar yang Allah kurniakan kepada kita, bila kita melihat daripada ayat surah Al-Qadar, maka Masya Allah ada 3 nikmat yang besar yang Allah kurniakan kepada kita sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kadangkala apabila kita berbicara tentang surah Al-Qadar, yang kita ingat hanya Lailatul Qadar. Memang ayat itu menerangkan tentang Lailatul Qadar, malam Al-Qadar, malam yang paling mulia, malam yang disebut oleh Allah sebagai malam 1000 bulan, bahkan lebih baik dari 1000 bulan. Khairun min alfi syahr. Ya, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada malam 1000 bulan. Masya Allah, ini anugerah yang pertama yang Allah kurniakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Allah kurniakan waktu masa yang istimewa, yang di masa tersebut umat Nabi Muhammad boleh mengungguli umat-umat terdahulu. Salah satu riwayat asbabul wurud kenapa Allah turunkan surah Al-Qadar, ataupun kenapa Allah kurniakan kepada umat Nabi Muhammad ini Lailatul Qadar, karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah diceritakan oleh malaikat Jibril tentang Bani Israel, umat sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang ada di antara mereka 1000 bulan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada di antara mereka yang 1000 bulan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ada di antara mereka yang Masya Allah melakukan ibadah yang begitu lama, dalam masa yang lama. Bahkan ada yang sampai diriwayatkan 300 tahun ibadah kepada Allah. Ya, ada umat Nabi Musa ibadah kepada Allah selama 300 tahun. Maka Nabi SAW merasa cemburu. Masya Allah, umat terdahulu ibadahnya sampai 1000 bulan, 83 tahun sekian, bahkan ada yang sehingga 300 tahun. Sedangkan umatku Masya Allah umurnya hanya 60-70 tahun. A'maru ummati ma baina sitin ila sab'in. Kata Nabi, umur umatku antara 60 ke 70 tahun saja. Maka macam mana umatku ini boleh bersaing dengan umat-umat terdahulu? Maka Masya Allah, Nabi SAW perasaan tadi bergelora di dalam, ya, bergelora atau bermain di dalam hati baginda Nabi SAW, ya, kecemburuan baginda Nabi kepada umat terdahulu yang memiliki peluang masa yang cukup panjang untuk ibadah kepada Allah, sedangkan umatnya hanya 60-70 tahun saja. Maka Allah Subhanahu wa taala yang Maha Rahman, Maha Rahim, yang sangat cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga cinta kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anugerahkan kepada umat Nabi Muhammad Lailatul Qadar. Allah kurniakan kepada umat Nabi Muhammad waktu-waktu yang mulia. Allah kurniakan kepada umat Nabi Muhammad masa bulan yang mulia seperti bulan Ramadan, Asyuril Hurum. Dan Allah, ya, juga kurniakan hadiah istimewa berupa Lailatul Qadar yang lebih baik daripada 1000 bulan. Sehingga dengan karunia tersebut daripada Allah, umat Nabi Muhammad yang walaupun umurnya 60-70 tahun tetapi dapat mengungguli amal ibadah umat-umat terdahulu. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan di dalam hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan dalam hadis kata baginda Nabi, ya, nahnul akhirun as-sabiqun. Kami adalah umat yang terakhir lahir ke alam dunia, tapi merupakan umat yang kelak, merupakan umat yang paling dahulu, yang terlebih dahulu masuk ke dalam syurganya Allah, yang terlebih dahulu, ya, sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Salah satunya karena
umat Nabi Muhammad ini oleh Allah diberikan pahala yang berlipat ganda. Ya, banyak masyaikh kita menulis tentang amalan-amalan yang sedikit tapi pahalanya berbukit. Amalan-amalan yang mudah tapi pahalanya di sisi Allah mencurah-curah. Amalannya ringan tapi masya Allah besar berat pada timbangan amal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh itu tuan-tuan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita jangan pernah menganggap remeh, menganggap kecil amalan ibadah kebaikan sekecil apapun. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a, begitu Nabi sabdakan. Jangan sekali-kali kamu menganggap remeh, menganggap kecil amalan sekecil apapun. Sehingga karena kita menganggap ianya kecil, ianya mudah, ianya ringan, menyebabkan kita tak nak beramal. Menyebabkan kita, ya tuh biarlah buat orang lain saja amal tuh. Saya nih biasa yang besar-besar amalnya. Jangan sampai karena kita menganggap amalan itu kecil, akhirnya menjadikan kita meninggalkan amalan tersebut. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib atau kata Sayyidina Ja'far As-Shadiq, ya kata beliau, ya karena kata beliau, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, jangan la tahqiranna minal khairi syai'an, la tahqiranna yasirul amal, fala rubbama fihi ridallah wa huwa la ya'lam. Jangan pernah kamu menganggap kecil amalan sekecil apapun, karena boleh jadi tanpa kita sadari di amalan yang kecil itu justru terdapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, ya, amalan yang kecil dibuat tetapi masya Allah diterima oleh Allah, ianya akan menjadi besar. Belum lagi kalau amalan tadi dilakukan di waktu mulia seperti sekarang bulan Ramadan. Ini anugerah dari Allah. Ramadan anugerah dari Allah. Pahala dilipat gandakan oleh Allah, ya, yang sunnah menjadi wajib, yang wajib 70 kali ganda. Ya, maka rugilah tuan-tuan ketika seseorang diberi peluang jumpa dengan bulan Ramadan tapi dia tak mampu memanfaatkannya untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima separuh pertama Ramadan kita dan amal-amal kita, dan mudah-mudahan separuh yang kedua, separuh terakhir dari Ramadan ini Allah beri kekuatan kepada kita untuk meningkatkan lagi kualiti keimanan, ketakwaan kita, kualiti daripada amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah kurniakan kepada kita Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Ini yang pertama yang disebutkan dalam surah Al-Qadar, itu adalah kemuliaan daripada malam Al-Qadar, ya, kemuliaan daripada malam Al-Qadar. Yang kata para ulama, Lailatul Qadar itu ada pada malam-malam ganjil mengikut hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Bahkan ada para ulama yang berpendapat bahwa malam ke-17 itu antara malam yang juga diharapkan merupakan malam Lailatul Qadar. Jadi malam semalam itu antara malam yang juga diharapkan merupakan malam Lailatul Qadar. Nah, sekarang berbaki 5 hari terakhir, yaitu 21, 23, 25, 27, 29. Itulah yang paling diharapkan, kata para ulama, merupakan paling diharapkan Lailatul Qadar. Masya Allah, ya tuan-tuan, puan-puan, mudah-mudahan Allah berikan kekuatan kepada kita untuk menghidupkan malam Lailatul Qadar. Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Hadis pertama Nabi katakan, siapa yang menghidupkan malam-malam Ramadan karena iman serta mengharap pahala di sisi Allah, dosa-dosanya diampunkan oleh Allah. Riwayat yang lain, man shoma Ramadan, siapa puasa di bulan Ramadan iman dan ihtisab, berharap pahala di sisi Allah, diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Riwayat yang ketiga, man qoma lailatal qadri, siapa yang bangun beribadah pada malam Al-Qadar, maka dengan iman dan ihtisab, maka dia akan diampunkan dosa-dosanya.
Daripada 3 hadis ini hadis menerangkan tentang fadilah puasa, menerangkan fadilah tarawih, menerangkan fadilah secara khusus Lailatul Qadar. Yang daripada ketiga amalan tadi, intinya tuan-tuan adalah hari Ramadan, ibadah kita di sepanjang Ramadan yang kita cari adalah ampunan daripada Allah. Ampunan Allah itulah yang perlu kita usahakan di bulan Ramadan. Itulah anugerah Allah yang paling kita harapkan, yang kita kena bersungguh-sungguh untuk mendapatkannya di sepanjang bulan Ramadan. Ya, kata para ulama, Ramadan itu terdiri daripada 5 huruf. Ada penafsiran daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Yang saya bawakan ini penafsiran, saya terlupa nama ulama tersebut. Ini penafsiran daripada ulama yang lain. Makna Ramadan memiliki 5 huruf. Ra-nya merujuk kepada rahmat Allah. Ya, Ramadan bulan rahmat Allah. Ya, yang kedua mim, Ramadan. Mimnya bermaksud maghfiratun minallah, ampunan daripada Allah. Yang ketiga dad, artinya ad-dhaman bil jannah, jaminan berupa surganya Allah. Yang ketiga alif, artinya al-amanu minan nar, keamanan, keselamatan, kelepasan dari neraka. Manakala huruf terakhir nun, yaitu nurun minallah, cahaya daripada Allah. 5 anugerah teristimewa yang ada di bulan Ramadan terhimpun dalam 5 huruf Ramadan. Ra-nya rahmat Allah, mimnya maghfirah Allah, dodnya doman bil jannah, yakni jaminan surga, alifnya aman daripada neraka, nunnya nur, cahaya daripada Allah. Maka tuan-tuan, untuk mendapatkan 5 perkara tadi, yang pertama sekali perlu kita usahakan adalah ampunan Allah. Makanya oleh Rasulullah disebutkan kelebihan puasa, kelebihan Lailatul Qadar, kelebihan Qiyamul Lail adalah untuk mendapat ampunan Allah. Bahkan di malam Lailatul Qadar, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu an bertanya, "Ya Rasulullah, kalau aku tahu malam ini malam Lailatul Qadar?" Nah, kalau aku tahu malam ini Lailatul Qadar, kata para ulama, ini menunjukkan bahwa orang-orang soleh termasuk Sayyidatuna Aisyah mungkin di antara orang yang oleh Allah dinampakkan dan boleh tahu kalau malam itu Lailatul Qadar. Nah, orang-orang soleh ada di antara mereka yang diberikan tanda-tanda, bahkan dibagi tahu oleh Allah, diilhamkan oleh Allah bahwa malam ini malam Lailatul Qadar. Nah, itu untuk mereka orang-orang soleh. Kita ini tak sampai lagi, ya, tak tahu lagi, ya, jadi tak payah nak tunggu-tunggu ilham, nak tunggu-tunggu tanda-tanda Lailatul Qadar. Tugas kita malam-malam terakhir Ramadan isi dengan aktiviti kebaikan. Kalau tiap-tiap malam kita buat ibadah, insya Allah kita layak mendapat Lailatul Qadar. Nah, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu katakan, kalau saya tahu ya Rasulullah malam ini Lailatul Qadar, fama aqul, apa yang mesti aku baca, yang mesti aku minta, yang mesti aku perbanyakkan di malam tersebut? Maka Rasulullah mensyorkan, menyarankan, memerintahkan kepada Sayyidatuna Aisyah untuk mencari ampunan Allah. Kata Rasulullah, quli, bacalah olehmu, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, engkau zat yang maha pengampun, engkau suka kepada pengampunan, maka ampunilah aku. Masya Allah. Maka tuan-tuan, ya, daripada beberapa riwayat kita sebutkan tadi menunjukkan jelas bahwa antara anugerah yang perlu kita cari adalah ampunan Allah. Bahkan Rasulullah menghubung kaitkan orang yang rugi dan orang yang berjaya di bulan Ramadan, sejauh mana dia dapat atau tidak ampunan Allah. Orang yang merugi, kata Nabi, orang jumpa Ramadan tapi Ramadan berakhir dalam keadaan dia tak dapat ampunan dari Allah. Itu yang rugi. Mananya orang yang untung adalah seperti riwayat hadis yang lain, orang yang saat dia jumpa hari raya, dia berhari raya bukan hanya dengan baju baru, kereta baru, motor baru, pakaian baru, langsir baru, Masya Allah, tapi dia juga berhari raya dengan jiwanya yang baru, kayauma waladatu ummuh, seperti bayi yang baru dilahirkan. Masya Allah. Jadi dihubung kaitkan antara berjaya atau gagalnya di Ramadan, sejauh mana seseorang itu dapat ampunan Allah. Tapi pertanyaannya, macam mana kita ini tahu kita dapat ampunan Allah atau tidak?
sukar nak menjawab. Maka para ulama menyatakan kita nak tahu kita ini layak atau tidak mendapatkan ampunan Allah, ya, tengok mampu tak kita di bulan Ramadan memperbanyak 3 benda nih. Kalau mampu, berarti insya Allah kita ada peluang untuk kita mendapat ampunan Allah. Besar peluang kita mendapat ampunan Allah jika 3 benda ini ada dalam Ramadan kita. Yang pertama, yaitu kita dapat memperbanyakkan istighfar dan taubat kepada Allah. Lisan kita mudah untuk memohon ampun kepada Allah. Makanya tuan-tuan, tiap-tiap hari ketika kita zikir yang perlu kita perbanyak adalah istighfar. Antaranya asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Itu doa dibaca sebelum berbuka, saat berbuka waktu doa mustajab, yang kita minta saat itu ampunan Allah. Di malam-malam tarawih, imam di antara selepas 4 rakaat selalunya membaca doa memohon ampunan kepada Allah. Di malam Lailatul Qadar dimudahkan lisan kita untuk memperbanyak memohon ampun kepada Allah. Ini yang pertama. Dimudahkan lisannya untuk selalu bertaubat kepada Allah. Yang kedua, dimudahkan untuk meninggalkan dosa dan maksiat. Dimudahkan untuk meninggalkan dosa dan maksiat. Orang yang Allah mudahkan untuk meninggalkan dosa-dosa besar, maksiat kepada Allah, itu adalah orang yang layak mendapat ampunan Allah. Allah firmankan dalam Al-Quran, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, jika kamu meninggalkan dosa-dosa besar yang kamu dilarang melakukannya, nukaffir ankum sayyi'atikum, kami kata Allah akan ampunkan dosa-dosa kamu, wa nudkhilkum mudkhalan karimah, dan kami akan masukkan kamu ke tempat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini yang kedua, meninggalkan dosa. Masya Allah. Bahkan tuan-tuan, Rasulullah menyebut bahwa di bulan Ramadan ini ada orang-orang tak dapat ampunan Allah, sebab karena dosa-dosanya terhalang dari mendapat ampunan Allah. Antaranya 4 golongan terancam tak dapat ampunan Allah. Pertama, mudminu khamrin, orang yang minum khamar, kaki khamar. Apatah lagi kalau siang Ramadan dia minum khamar, Masya Allah, tak puasa pula. Yang kedua, orang musyahin, orang yang bermusuhan. Dalam riwayat dikatakan, untuk orang yang bermusuh tangguhkan pengampunan untuknya sehingga mereka berdamai. Itu berkenaan, riwayat itu berkenaan tentang malam nisfu Sya'ban. Ya. Yang ketiga, orang yang memutuskan silaturahim. Kata Rasulullah, rahmat Allah tidak akan tercurah atas satu kaum yang di dalamnya ada yang memutuskan tali silaturahim. Dan yang keempat, orang yang menderhaka kepada emak ayah. Ya, al-aq liwalidayh. Masya Allah. Maka tuan-tuan, selain kita meninggalkan dosa-dosa kepada Allah, kita juga kena menjauhkan diri daripada dosa yang hubungannya dengan hablum minan nas, permusuhan, yang memutuskan silaturahim, apalagi derhaka kepada mak ayah. Itu adalah menunjukkan hablum minan nas, ya, yang dosanya itu boleh menghalang seseorang daripada mendapat kerahmatan, keampunan daripada Allah. Ya, mudah-mudahan Allah beri kekuatan untuk kita memperbaiki jiwa dan diri kita semua insyaallah, dan layak mendapat ampunan daripada Allah. Dan yang ketiga, ciri kita ada peluang untuk dapat ampunan Allah manakala di bulan Ramadan ini kita dapat mempertingkatkan ibadah kita, melebihkan ibadah kita. Allah firmankan dalam Al-Quran, innal hasanat yudhibnas sayiat, sesungguhnya segala jenis kebaikan yang dikerjakan seorang hamba mampu memadamkan, ya, daripada dosa-dosa kesalahan. Baru-baru ini saya terbaca satu buku, tajuk dia 150 amalan di bulan Ramadan. Selalunya kita sebut di bulan Ramadan ini puasa, sholat tarawih, infak, sedekah, baca Quran. Masya Allah. Ya, dalam kitab itu 150 amalan. Maka saya baca tajuk-tajuknya. Oh, Masya Allah, ternyata penulis nak bagi tahu kepada kita, nak bagi penekanan kepada kita bahwa di sepanjang bulan Ramadan ini seluruh amal kebaikan yang kita tahu, baik kebaikan berupa lisan kita,
kebaikan berupa perbuatan tubuh badan kita, ya, kebaikan berupa daripada hati kita, amalan hati, atau amalan yang kebaikan yang hubungannya hablum minannas atau yang hablum minallah, yang fardunya, yang sunnahnya, semua jenis kebaikan tadi kalau boleh di sepanjang bulan Ramadan ini kita mengamalkannya. Kita mengamalkannya, memperbanyak kebaikan-kebaikan kita, itu antara salah satu peluang untuk kita mendapat pengampunan daripada Allah. Termasuklah majelis ilmu kita, infak sedekah kita, itu semua akan mendatangkan pengampunan daripada Allah. Nah, ini yang pertama tuan-tuan, ya, anugerah Allah untuk umat Nabi Muhammad yang terdapat di dalam surah Al-Qadar, yakni Lailatul Qadar. Yang kedua, anugerah Allah Subhanahu wa taala yang besar kepada umat Nabi Muhammad seperti yang diisyaratkan di dalam surah Al-Qadar adalah Allah anugerahkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu berupa Al-Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Merujuk kepada Al-Qur'an. Kami telah turunkan Al-Qur'an itu pada malam Lailatul Qadar. Masya Allah. Maka ini anugerah yang besar, ya, yang Allah kurniakan kepada umat Nabi Muhammad. Rahmat Allah terbesar kepada umat Nabi Muhammad selepas diutusnya Nabi Muhammad kepada kita adalah diturunkannya Al-Quran. Masya Allah, tuan-tuan, puan-puan, Al-Quran itu anugerah daripada Allah kepada kita, yang Masya Allah, Allah ingin memberi kepada kita peluang untuk mendapatkan ridhonya Allah, rahmatnya Allah, pahala besar di sisi Allah berupa Al-Quran. Masya Allah, membacanya mendapatkan pahala. Satu hurufnya bernilai 10 kebaikan. Satu hurufnya bernilai 1 kebaikan. Sedangkan dalam Al-Quran itu ada berapa huruf tuan-tuan? Dalam Al-Quran itu ada berapa ratus ribu huruf, ya. Masya Allah, ketika seorang dapat mengkhatamkannya, Masya Allah, itu satu anugerah besar daripada Allah. Setiap satu hurufnya boleh 10 derajat. Kalau satu khatam macam mana? Allah, baru-baru ini tuan-tuan, beberapa hari yang lalu saya ada program sama 1 minggu di Kemaman. Maka di masjid terakhir, surau terakhir di Jalan Datuk, surau Jalan Datuk, berjumpa dengan salah seorang hamba Allah yang saleh, Masya Allah. Dia ada orang selalu minta doa, Ustaz doakan saya panjang umur, doakan saya mudah urusan dan sebagainya. Beliau ini minta doanya, apa doanya? Ustaz doakan saya supaya Allah bagi peluang kepada saya dapat khatamkan Al-Quran 1000 kali. Masya Allah. Doakan saya dapat khatam Al-Quran sebanyak 1000 kali. Dulu kami pernah membaca, Syekh Nuruddin Al-Banjari juga pernah menceritakan bahwa Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaih itu pernah berpesan kepada anaknya. Kata beliau, di bilikku ini jangan ada sesiapapun yang membuat kelalaian, apalagi maksiat. Jangan ada yang buat kelalaian, apalagi buat maksiat dalam bilikku ini. Ketahuilah sesungguhnya dalam bilikku ini aku telah khatamkan Al-Quran sebanyak 1000 kali khatam. Itu Imam Ahmad, tuan-tuan. Masya Allah, ternyata di zaman kita ada hamba Allah, mungkin ini satu daripada ratusan ribuan lagi hamba Allah yang soleh, yang Masya Allah semangat untuk dekat dengan Al-Quran dengan cara membacanya setiap kali khatam diteruskan. Ya, disebut oleh dalam bahasa hadis dengan ar-rahil murtahil. Rahil murtahil, yaitu orang yang setelah selesai daripada baca Al-Quran dia mula kembali membacanya daripada awal Al-Quran. Masya Allah. Jadi saya pun tanya, Masya Allah, jadi sekarang ini Tuhan sudah berapa kali khatam Quran? Ustaz, katanya alhamdulillah, ya semenjak umur saya 40 tahun ada keinginan kuat dalam hati saya untuk khatamkan Quran sebanyak 1000 kali. Dan alhamdulillah saat ini umurnya sudah 63 tahun. Beliau kata alhamdulillah, beliau catat. Jadi kata beliau, saya saat ini kalau nak kira alhamdulillah lebih daripada 350 kali khatam Al-Quran. Allah, ini bukan zaman sahabat, tuan-tuan, bukan zaman tabi'in, ini ada di zaman kita sekarang. Allahu Akbar. Saya yang mendengarnya pun malu, menceritakannya malu, tapi mudah-mudahan ini jadi motivasi kepada kita. Tuan-tuan nak baca,
kalau Al-Quran itu satu kita khatamkan hanya sekali setahun, maknanya kalau umur kita saat ini 60 tahun, kurangi masa 15 tahun umur balik, baru 45 kali kita khatam. Kalau setahun kita khatamkan 2 kali, baru 90 kali khatam. Baru 90 kali khatam. Masya Allah, ya. Artinya 350 kali menghatamkan Quran, itu maknanya dalam satu tahunnya beberapa kali khatam Al-Quran. Masya Allah, semoga Allah beri kekuatan kepada kita untuk dapat lebih mesra lagi dengan Al-Quran, lebih rapat lagi dengan Al-Quran. Membacanya, Masya Allah, akan mendatangkan pahala. Bahkan pahala tadi bukan diberi kepada yang pandai baca Quran. Yang tak pandai baca Quran pun kalau dia nak berusaha, ada pahala di sisi Allah. Orang yang mahir baca Quran, kata Rasulullah, akan bersama malaikat-malaikat yang mulia. Walladzi yaqra'uhu wa yatata'atu fi, sedangkan orang yang baca Quran tapi terbata-bata membacanya, tak lancar lagi baca Quran, tapi dia berusaha terus nak baca Quran, Allah beri pahala kepadanya 2 kali ganda. Pahala karena baca Quran, pahala karena usahanya untuk belajar Al-Quran. Masya Allah, membacanya besar pahalanya, apalagi mentadaburinya, apatah lagi menghafazkannya. Orang yang hafaz Quran akan diberi peluang di akhirat memberi syafaat kepada 10 orang daripada ahli keluarganya yang sudah pasti masuk ke dalam nerakanya Allah. Apatah lagi mengamalkannya, Allah, ya, apatah lagi mengamalkannya. Masya Allah, tuan-tuan, puan-puan, ya, maka para ulama itu adalah ahli Al-Quran. Ramai di antara mereka tak hafaz Quran, tapi mereka ahli amal Al-Quran, ya, ahli dalam beramal dengan isi kandungan Al-Quran. Sehingga para ulama itu kalau hafiz Al-Quran itu dapat memberi syafaat 10 orang dari keluarganya. Orang yang alim, yang mahir tentang ilmu Al-Quran, faham ilmu Al-Quran, mengamalkan isi kandungan Al-Quran. Qila lil ulama, dikatakan nanti kepada para ulama, qib hatta tashfa'an nas, berhenti, stop dulu, jangan masuk ke dalam surga hatta tashfa'an nas, sehingga kamu memberi syafaat kepada orang ramai. Masya Allah, orang yang beramal dengan isi kandungan Al-Quran diberi peluang oleh Allah memberi syafaat kepada hamba-hamba Allah yang dia kenali. Masya Allah, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharap keridhaan Allah. Bahkan, ya, pahala Al-Quran Allah kurniakan kepada umat Nabi Muhammad di dalam kitab Mishkat Al-Masabih. Syekh Mula Ali Qari rahmatullah alaih menukilkan kepada kita beberapa riwayat berkenaan tentang surah-surah Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran yang jika kita membacanya berlipat ganda pahala Allah berikan kepada kita. Ada di dalam Al-Quran yang disebut dengan a'dhamul ayah, ayat Al-Quran yang paling agung, yaitu ayatul kursi. Masya Allah, ini antara ayat Al-Quran yang besar pahalanya, yang kita dianjurkan baca tiap-tiap hari minimum lepas sholat kita, jangan tinggal. Kata Rasulullah, siapa baca ayatul kursi ba'da sholat, maka akan dijaga oleh Allah dari sholat tersebut sehingga sholat setelahnya. Besar pahala dari Allah. Yang kedua, ada di dalam Al-Quran itu surah yang kalau kita baca ini rahmat Allah, maka Al-Quran itu Masya Allah peluang daripada Allah untuk kita meraih rahmat dan ampunan Allah. Di mana ada di dalam surah Al-Quran, siapa membacanya pahalanya 1000 kali membaca ayat Al-Quran. Satu surah kalau kita membacanya pahalanya 1000 ayat yang kita baca. Surah apa tuan-tuan? Surah Al-Hakumut Takatsur. Itu Al-Hakumut Takatsur, kata Rasulullah, siapa membacanya pahalanya seperti membaca 1000 ayat. Ada ayat Quran, ada surah Al-Quran yang kalau kita membacanya pahalanya seperti membaca sesuku Al-Quran, yaitu Qul ya ayyuhal kafirun. Ada ayat surah Quran yang pahalanya seperti kita membaca sepertiga Al-Quran, surah Al-Ikhlas. Ada ayat surah Quran yang pahalanya sama seperti kita membaca separuh Al-Quran, yaitu surah Az-Zalzalah. Masya Allah, ini surah-surah yang pendek, ringkas,
tapi memiliki kedudukan yang tinggi, sehingga dengan membacanya akan menjadi asbab Allah berikan pahala yang berlipat ganda. Masya Allah. Maka oleh itu tuan-tuan, ramai para ulama-ulama kita yang mereka beramal dengan zikir Al-Quran, yakni zikir Quran, membaca Quran dari khatam begitu. Ada yang zikir Al-Quran yaitu membaca surah, mewiridkan surah-surah tertentu. Ya, mewiridkan surah-surah tertentu. Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan keridhaan Allah, akhirnya firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Fatir, innal ladzina yatluna kitaballah. Ini Masya Allah, anugerah besar bagi kita yang dapat istiqomah membaca Quran. Innal ladzina yatluna kitaballah, sesungguhnya mereka yang gemar membaca Quran. Wa aqamus shalah, mendirikan salat, dan menginfakkan wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah, serta berinfak daripada harta yang kami kurniakan secara terang-terangan dan secara sembunyi-sembunyi. Yarjuna tijaratan lan tabur, mereka itu adalah golongan yang berniaga dengan Allah, yang mengharapkan perniagaan yang tak ada rugi di dalamnya. Maka 3 amalan yang disebutkan dalam ayat ini, baca Quran, salat, dan infak sedekah, itu 3 bisnis kita dengan Allah. Yang kata Allah, liyuwaffiyahum ujurahum, Allah akan sempurnakan pahala atas amalan yang mereka buat, bahkan wa yazidahum min fadli, dengan amalan-amalan tersebut Allah akan tambahkan lagi karunia-karunia-Nya. Ya, wa yazidahum min fadli innahu ghafurun syakur, sesungguhnya Allah zat yang maha pengampun, zat yang maha berterima kasih. Masya Allah. Artinya amalan-amalan tadi akan mendatangkan ampunan Allah, akan mendatangkan pahala syakur, pahala besar di sisi Allah. Allah membalas amalan kita sesuai dengan kemahagungan Allah, dan amalan tadi akan menjadi sumber pahala yang sempurna, serta menjadi asbab Allah tambahkan karunia-karunia-Nya dalam kehidupan kita. Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan, mudah-mudahan di hari nuzul Quran ini, yang mana sudah khatam Quran teruskan menambah lagi khatam Qurannya, yang mana belum khatam Quran kita azam, kita niatkan untuk kita menyempurnakan tilawah Al-Quran kita, insya Allah. Terakhir tuan-tuan, anugerah yang teragung yang disebut di dalam surah Al-Qadar itu apa tuan-tuan? Anugerah kita menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Tahukah kamu Lailatul Qadar itu apa? Kamu itu siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam surah Al-Qadar, selain Lailatul Qadar, selain Al-Quran, yang disebut dalam ayat Quran itu ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anugerah, ya, Nabi Muhammad itu anugerah terbesar yang Allah kurniakan kepada kita, yang karena kemuliaan Nabi Muhammad itulah Allah memuliakan kita. Maka sebagai tanda syukur kita dijadikan oleh Allah sebagai umat Nabi Muhammad di bulan Ramadan ini, tiap-tiap malam Tok Bilal mengumandangkan solawat, lisan kita jangan kedekut untuk membaca solawat. Nyaringkan suara kita, angkat suara kita dengan penuh cinta kasih kepada Nabi Muhammad. Mudah-mudahan salawat kita sampai kepada Nabi, dan Nabi mendoakan kebaikan kepada kita. Allah menganugerahkan ampunan rahmatnya kepada kita, insya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, mungkin setakat itu yang boleh dikongsikan pada kesempatan siang hari yang mulia ini. Masa diberi 40 menit sudah terlebih, mohon maaf. Ya, mudah-mudahan apa yang dikongsikan memberi manfaat, khasnya untuk diri saya sendiri, amnya untuk tuan-puan sekalian, dan ucapan jazakumullah khairan katsira, jutaan terima kasih diucapkan kepada pihak pengurusan masjid yang sudi menjemput, memberi ruang dan peluang kepada kami untuk sekali lagi dapat berkongsi ilmu. Tahun lepas kalau tuan-tuan ingat, alhamdulillah ada datang, setahun sekali datang, hari ini datang lagi, alhamdulillah. Mudah-mudahan panjang umur, Allah jumpakan kita kembali pada Ramadan yang akan datang, insya Allah. Dan sebelum mengakhiri majelis ini tuan-tuan, di belakang kita ada sediakan tabung infak untuk operasional madrasah. Bagi tuan-tuan yang berhajat nak ambil peluang nuzul Quran ini untuk infak dan sedekah, boleh buat perkara tersebut. Kata dalam riwayat dikatakan Rasulullah di bulan Ramadan itu lebih dermawan dari bulan lain, dan Nabi akan lebih dermawan lagi bila Nabi lepas jumpa malaikat Jibril
dan lepas membaca Al-Quran dengan malaikat Jibril. Masya Allah. Maka sebagai tanda syukur kita di Ramadan, tanda syukur kita di nuzul Quran ini, antaranya kita banyakkan infak dan sedekah. Masya Allah. Maka antara hari yang ramai orang ambil untuk tajaan iftar, selain daripada malam 27, malam 23, ramai yang berebut untuk ambil tarikh 17. Masya Allah. Alhamdulillah. Baik, tuan-tuan, puan-puan, yang keduanya, untuk makluman tuan-tuan, saat ini kami sedang usaha membina madrasah. Di depan ini gambar madrasah asrama perempuan yang kita sedang usahakan. Asrama lelaki sudah siap, asrama rumah guru sudah siap, alhamdulillah, dimanfaatkan oleh lebih kurang 70 pelajar dan juga beberapa orang guru. Dan saat ini kita hajat nak siapkan asrama perempuan, baru kita siapkan konkrit tingkat pertama, dan insya Allah dan alhamdulillah besi tingkat kedua sudah mulai naik. Maka oleh itu, bagi tuan-tuan yang berhajat nak berwakaf di madrasah kami, di depan kita ada sediakan lot wakaf. Satu lot wakafnya RM 50 ringgit sahaja. Tuan-tuan niatkanlah wakaf 50 ini, wakaf untuk diri sendiri, elok lagi niat wakaf untuk mak ayah. Mudah-mudahan Allah sampaikan pahalanya kepada mereka, dan mudah-mudahan Allah berkahkan harta yang diinfak, Allah berkahkan harta yang disimpan, insya-Allah. Sedikit banyak infak tuan-tuan amat kami hargai, dan semoga dibalas oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda, insya-Allah. Jadi bagi tuan-tuan yang berhajat, macam mana nak buat Ustaz? Boleh nak buat tu secara tunai, boleh buat, atau boleh buat secara online, dan juga kita juga sediakan kemudahan scan QR bagi tuan-tuan yang ingin memudahkan, menggunakan kemudahan yang ada untuk meraih ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berwakaf pada kesempatan siang hari yang mulia ini. Setakat itu yang boleh dikongsikan. Yang baik datang daripada Allah, segala kekurangannya daripada diri kami. Mohon maaf. Madrasahnya di mana? Madrasahnya di Jawa Barat Indonesia, di Majalengka, Bandung, Jawa Barat. Dari Bandung ke tempat kami lebih kurang dalam perjalanan 2 jam. Yang ada cuti ke sana boleh datang ziarah di madrasah kami, insyaallah. Setakat itu yang boleh dikongsikan. Yang baik datang daripada Allah, segala kekurangannya daripada diri kami. Aqulu qauli hadza wa astaghfirul azim li wa lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hadina ila sawa'is sabil. Ya qadhiyal hajat, ya mujibad da'wat, ya rafi'ad darajat, iqdi hawaijana. Ya Allah, tunaikanlah segala hajat kami, hajat mak ayah kami, hajat guru-guru kami, hajat madrasah kami Darul Ansar, hajat madrasah sahabat-sahabat kami, dan hajat mereka yang membantu madrasah kami. Mudahkanlah hajat dunianya, mudahkanlah hajat akhiratnya. Istajib du'aana, istajib du'aana bijahi nabiyikal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.